Te mui iyot je hodani hobar sangor, se hodan olode hodokkani jinis clear guri dibar sangor. CHT Act implement obo, no obo siyen. Siyen no obo. Siben je hoda hoi, siben mije hoda hotte. Teyo hobor pai nije CHT Act implement no obo. Siyen mui ar elaborate no gorim. Regional Council, mui age duri hoi dong, siber ostitto sej. Jedok bolong hamot lage, manuchore boi thotai, hujje baje di batte thobak, nothing beyond that. PCJSS Sontu Babu, te Parbotto Chottogramo manuchunte fight guribo, siyan mije hoda. Hitte sorkarot thenete, sorkaror biruddhe hi hojone fight guri no pare. Ami non governmental sectorot ham guri, manobadhikarot ham guri. Amar ham olode sorkaror biruddhe hinamai fight gorana. Amiyo hobor pei hubot ami sorkar loi fight guri paribong, hubot fight guri no paribong. Ami hono dol no salei, ami hono sorkari position no ari, no lagi, boi no agi. Te ami jodi sattoman censorship gurinei guri jodi sorkar loi fight guri no pari di oi, te sorkare je khomotat boi thene te Sontu Babu hi ekkore superhuman oyen na, superman oyen na, te fight gotto. Te tar je entire hodan te fight guribo, PCJSS andolon guribo, siyan mije hoda. Ami NGO une fight guri no pari. Bangladeshot NGO une fight guri no patton. Bangladeshottun NGO bideshot jadon. Ar te siyot hotte Parbotto Chottogramotte mui fight guri. Siyano sombhob noi. Te amar bobissot hi Sontu Babu ne na? Amar bobissot hono Sontu Babu noi. Hitte Sontu Babu 27 bojor dhori jodi try gorer, tried his best, hintu teyo nije hobor pai, CHT Accord implementation khetre successful noi, ebong he is racing against time. Ei boyosko, buro boyosot te hono, tar hono somoy nei nuo guri hono ekkan andolon gori tulibar. Ei Bangladeshor je poristitiyan age, se Bangladeshor poristitiyan change ode possibly 5 bojor hoite 10 bojor lagibo. Ei poristitiyan change ode, settle ode ki jiyan age, minimum 10 bojor lagibo. 10 bojor jodi lage de oi, tumi hi mone goro at the age of 85 ba 82, 83, Sontu Babu, 10 bojor poredi 93, 94 years te nuo guri ekkan andolon suru guribo goi? No, te he cannot be the future. Te ikke Parbotto Chottogramor future hi? Parbotto Chottogramor future olode bana diyen future. Ekkan olode ar par, jiyan hoyo. Jodi Bangladeshanot Yunuse jodi thai ba Yunus somorthito satro une jodi power-ot ejon, political party banei bunai, jodi Islamic moulobadi dej oide oi, sale tumi ei jinissan mone guriba de, tumi Musulman ona sara, amar Musulman ona sara hono upai nei. 10 lakh manuj, 18 koti manujor biruddhe fight gurinei bori no eje. Siyan olode natural outcome obo. Musulman ona sara hono upai nei. Second, jodi se situation ano jodi oide oi, mui mone goronge siyot bagi manuchune intervene guribak ki. Hondokke intervene guribak ki? Tumi do nije hobor po, Chakma uno do age do amar onno style-e ghor elo, ikke do at least building tuli. Te building jekke tuliba, jekke janala ani diba, tumi grill do do. Ba Bangladeshot sohorot gele do gariyan thobatte grill de pore do. Hitte de pore de? Safety security te. Te manuchchune jodi nijo ghoro moddhe gariyan dori ragebatte, nije thebatte grill don de oi, te Bharat sorkare tar safety hitte grill no dibo? Obviously dibo. Tumi jodok salak hole de sat, tumi jodok over smart hole de sat, Bharat sorkare se jinissan tar message, tar measures an te lobo. Ar sittun jodi Arakanot jodi bejal oide oi, for example, jodi Rohingya une jodi ekkan armed struggle hinamai suru goron de oi, Bandarbanor sinittun, Arakan sini obviously including Burmese government e, tara nijosso measures tara lobak. Te senotte ami judiyo sigon manuj, we are of interest. Ama ugure, ama area no ugure bekkunor interest age. Sei bisoye mui hodokkani hoda hobar sang. Jiyan Chakma une tumi no bujor, seriously no lor, specially JSS Sontu Babu group. Mui hodokkani hoda hona uchit noi, hintu mottun ho porer. Mui hono haror particular brief loi nilo hoda no hong. Mui ekko jehetu analyst hisebe ham gorong, situation ani observe gorong, se observation or bittite ei mor je last hodokkani hoda age, siyeni ekka dole dale sunile bekkunotte mongol obo, jadotteyo mongol obo, iyen particularly harore target guribatte noi. Siyen olode hono political party Parbotto Chottogramot moulobadi sorkaror partner hisebe ham gorile sibe Bharat sorkaror partner oi nw paribo. Siyen Jonosonghoti Somiti ok, UPDF ok, Jonosonghoti Somiti reformist ok, UPDF gonotantrik ok, je songstha ikke administration-o loi ham guribo, se jinissan ei dejor manuchchuno idu acceptable no obo. Karonan olode tumi bari risky oi jebagoi. Tumi tomare bajebatte, tomare partnership banele, hono ekkan hole, tumi siyeni aro undi gom holebatte di, 2 minute-e tumi siyeni hinamai leak guri diba. Ar information technology du do ligibeyo click gorle oi jai oi. Te senotte je political party odo sat, oi no pare de. Te mui once again hongor, ei dejot, jiune dejot, mui jidu thang, jiune dej salan, please monot ragiyo. Ei dejor ekkan sobbhotar itihas age, 5000 bojoro uguredi. Ei ekkan dej, ami gom pei, gom no pei, jedokkani dhormo ecche, reformist, siyeni failure obayo, tara system-an tara bojai ragiyon. Siyen Buddhism ok, Sikhism ok, Jainism ok, eto boro boro reformist eniyo ei dechanot, je jara Hindu da Sonaton dhormot biswas goron, tara tara system-an ragiyon. Te hiyo jone Chakmai happo une jodi mone gorode oi, "Ami too smart, ami too intelligent, ami indi undi guri paribo," tumi noyo bujode. Hoyto idu decision lode somoy lage, kintu siyanor ortho noi, decision noi. Har je hono decision lodo sat, se decision-an do ekkan consequence age to. Te senotte siyan noi di ai. Te siyanor ortho noi je tumi tarattun bej bujo. Jegunor songkhe 10 lakh-o noi, mone no goccho 100 koti manuj jara agon idu Sonaton dhormi, tarattun bej, tomattun bej tarar hajar hajar gune buddhimotta age. Te senotte hiyo jone jodi situation-an jodi mislead gorotte oi, tumi mislead no goccho ebong manuchchunore yo hinamoi mislead no goccho. Te sei prosonge mui arekkan hoda hom, ei iyan do amatte specially PCJSS jara agon, taratte bari bujana easy. Karonan olode tumi do nijei degi eccho, 1983 hoite 85, 1.5 bojor je tumi je grihojuddho oiyo lamba bodi, se grihojuddhor somapti do tumi nijor bole no goro. Siyen do manye guri donde do. To somapti gurinei guri ses porjonto hi olode? Jigune no manon, tarar obosta harap oye. Ebong JSS mani peye, lamba group-o hi mani peyede? Te mani peyede olode idu jara badi group-or manuj ela, tarare hono hissu khoti guri no paribak. Te senotte MN Larmare jara majjon, tarareyo to tumi hissu guri no paro. Te se itihas jodi tumi hobor pode oi, te sale hitte hinamoi edok sale kemi gorot. Siyan do hinamoi bujana uchit. After all, idu do bek neta un ei gelakkoi. Roi giyon doi, tumiyo roiyo. Tumi nije hono khoma gora bhule jawa, tumi siyeni implement no goro. Manye tomare hinamoi baddo guriyon. Te senotte mui je hodan hobar sangor, hiyo jone underestimate gorana, misread gorana thik noi. Ar ei jabot goda Chakma jadot hono Chakma jonmo no on je individually etto boro ekkan bishal dejot hono siddhanto tara influence guri paron. No. Siyan no oide se sedokke guri. Sorkare tar siddhanto jiyan age, se siddhantoan te loide. Honna bipodot porede? Jigune situation-an read guri no paron, sigune bipodot poronde. Iyot hono Chakmar access nei. Faltu hoda honde siyeni. Jara hon, mui edikke, edikke, iyen resolve guri, uyen resolve. Are siyeni fagara hoda. Je jinissan lage, siyan olode manuchchune misread guri no paron. Te sei prosonge mui ekkan hoda hong, conclusion-ot. Siyan olode contextualize hoda. Mui once again holung, amar je somossyan age, siyan olode birat international somossya. Siyot international actor-une hinamoi involve oi agon, jorito oi agon. Ami helitte village politics. Chakmaunor sobcheye somossya ebong sobcheye obhisap olode adamor politics-ottun tara udiye no paronde. Songothon oleyo adamor politics, jekke lobbying guribong sekkeyo adamor politics, bekkani adamor politics. Mane monan ami honodin dangor gurinei guri sei no pari. Te senotte je situation-an arise or, se situation-ani ami contextualize guri no pari hini, bobissote no degi hini, ami somossat puri di. Siyan olode mor last concluding part-an. Bile hondokke guri degi no pari? Mui hong. Tripurat Chakmaun uhulle, siyan do honodin debate-ot no eje. Arunachalot o no eje, Mizoramot o eje, Assamot o eje. Hintu Tripurat do hono local Tripuri ba indigenous manye no hon Chakmaun hinamai foreigner. Ebong Chakmaunoi Tripuriunor icche hajar hajar bojor dhuri dhuri amar ekkan gom somporko. Hono din no suniba dibe community-r moddhe hujje oye bilinei. Ta Tripurat do tumi nije hobor po, ei je sobcheye foreigner identification ke issue oye goi, sei issue-an hona shuru gojje. Sei issue-an shuru gojjon de olode jekke 2021-ot hiju manuj UPDF tarabottun bile Gandachara indi ecchon. Sigunore hote dibatte mui bohut porede hobor pelunge, tara birat andolon suru guri dilak JSS e. Bile iyenit Gandachara elakat foreigner. Te victim-un honna olakke? Victim-un olakke Bharotor Chakma-uni. Ebong hoto memorandum hojje, hoyto census o olo. Siyot ami complain gurinei guri, counter complain gurinei guri, jodi hamakkai census oi di oi, sale bek community-unore tumi guri peba. Haron Bangal etton, Tripura etton, Chakma etton, bekkune etton. Why only target Chakma? Siyan oi gelo goi. Se poredi hi suru olo? Se poredi suru olode ei Hasina poribar ek sapta agedi demand gollakke census ok, aro hudu Samunu, Gandachara ar Silachari je area-nit Tripura tinno Chakma-une than. And once again, je deso politics oi. Ikke ja sole Tripurat, ibe honna, e hulle, u hulle, siyeni actually Tripurat jara agon, tarar hono lena dena nei. Tripura Chakma-unor hono lena dena nei. Siyeni honna suru goreli, je dejgulor je village politics. Te icche jodi sei situation-an jodi oi di oi, te senotte Chakma-une hi guritte ami? Hoyto tara siyen samoyik hotte gojjon de ai. Ami amar political opponent-ore ami edikke guri nigile dibo. Hintu siyenor bhuktobhogi honna? Bhuktobhogi olonge Chakma jat. Te mui hoyto community wise target gole siyot ami intervene guri pari. Hintu jekke individual bile tui idikke guri goroj, mane ibe hulle, sekke to ami hono intervene guri no pari, obviously no pari. Te senotte last je hodan hom siyan olode Bangladeshot Chakma-unor ei je bottoman sorkar age, se sorkar bot tarar hono ostitto nei. Yunus-e te nije hoye, te hissu implement no guribo CHT Accord-ot. Jedokkani reform process age, sinit hoi dilak, iggoriyo, tara ekkan jinis o hinamai tara include no gollak. Ebong bobissoteyo no guribak, ebong je structure ani age, siyeni bangi dibatte iye elo, recommendation elo. Te se recommendation ani ejana poredi, se recommendation ani hinamai oi gelo goi. Te ikke amattun je jinissan buja poribo, se jinissan olode ami jodi tigi thebar sedi oi Bangladeshot, amattun ekkan decide gora poribo. First of all, je jinissan gora poribo siyan olode jara sasok srenir moddhe ago, jara ama moddhe elite class ago, tomattun hoda hoba poribo, tomattun opinion express gora poribo. Ek. Dui, within Bangladesh ami hissu pedong noi. Ami ja piye CHT 99 regulation, the British sorkar ene dijiye, je 97 chuktiyan age, siyan olode sekke se somoyot Bharat sorkaror refugee unor bibhinno politics loi oye. Ona aron honodin ami hissu no pei. Ebong jiyen piye siyan dhongsor mukhe. Te ikke jodi pebatte sedi oi, we have to read bile hinamai Bharat sorkar Burmar interest ani. Se interest an olode simple, onnanno hoda no, hi interest an age. Se jinissan olode interest an olode Yunus sorkare emon hono ekkan space no sare jiyot Bharat sorkare Yunus sorkar loi engage guri pare. No pare de. Ei je je Sheikh Mujibur Rahmano goran bangi dilak. Se goran bangi dana poredi tumi mone goro idu jara chintabid agon, politician agon, sorkari officer agon, tara chinta no gotton? Obviously. Te obviously jodi chinta goronde oi, te sale do Yunus sorkar loi hissu guri no pare. Te Yunus sorkar loi senotte jara mohorom dohorom guri ago, siyen hoyto tomar bektigoto sartotte, bektigoto bhabe bajibatte, khonikotte useful oi pare. Hintu in the long run, siyen amare sangadik khoti gorer. Ebong ami already 6 mas ariye. Imagine, jodi 6 mas agedi Hill Tracts-o manuchchune ekkan andolon guribar siddhanto lodak. Siyen jodi siddhanto an lodong, ikke Hill Tracts-or obosta aro onno onek kichu olo. Andolon do bana hono bonduk dhorine andolon no oi do. Andolon do gonotantrik andolon oi do. Ar gonotantrik andolon do satro une gori tullon do. Songhat do boisomyo birodhi satro une. Hintu siyen do tumi hobor po honna dorine domkine dhongso guri di. Ei jinissan porjonto ami realize no guri je UPDF-o phone jodi protest goron, JSS-o phone jodi protest goron, gonotantrik kono phone jodi protest goron, sanskar phone jodi protest goron, jehetu tarattun, tara political party, tarattun hiju hinam soronjam age, te tarare do attack gotte bari jut. Whereas satro une hinamai tara jodi songhat boisomyo birodhi guri jande oi, ekkan gonotantrik andolon gori tuli palakkun, ami siyan side gojji. 4 mas, 4.5 mas agedi mui hoyonge, Sheikh Hasina te nije ene idu bajibo ki, tar dol bajibo. Mui ei jinissan bicchon no jang, je moulobadi une agon, siune tara power-ot thebak forever. Te siyano hinamai ami ses porjonto se nitiyano follow no gorlong. Te ikke hi follow gorir? Emon niti follow gorir, jiyenit nijo manuchchune bipodot potton. Siyen dologoto manuj odok ba jat ijebe odok. Se jatto hono Chakma jat noi, Jummo jat. Je siddhanto anikke loye, siyen olode goda bek manuchchunore hinamai harm gorer. Te senotte mui ei hodan hong, Hill Tracts-ot jara ago, tumi ekka sinte gojjo, ebong mo hodan bile hinam, bile exaggerate gorongor siyan noi. Tumi nije ekka guri siyo, hoyek bojor poredi ba ikke porjonto tomar jiun, tomar boun baire gele henosta on, no on, ar siyan jodi ikke 50% population une jodi ei obosta oide oi, jekke tomar population 25% oi jebo, sekke hi obosta obo? Te senotte still somoy age, ei somoyanot jodi hiyo jone no londe oi, fair enough. Ami as a jat, Jummo une, Chakma une hoito resolve guri no paribak. Amatte hoito arekko onno ekko external force ene hinamai amare solve gorede baddo obo tar nijor own interest-otte. Hintu hodan olode ami sob somoy, sob somoy delay gojje, ebar do already 6 mas ari jiyegoi, ei hodan no hone no hoi. Icche je hodani present gorlonge. Jodi manuchchune nijor simple sattoan, ekka guri sattoan jodi side-ottun jodi jattor hoda sinte gottong, bodoi icche amar bhashonani, amar hodani ei alada oi gelun doi. Te 6 mas pore diyo, 6 months pore diyo, Hasina poranar 6 months pore diyo, ami still same hodani hor, it means ami as a jat hono progress no guri, ta se je progress no guri, se ar amar bekkunor, specially jara neta un agon, tarar ekkan hinamai failure. Te ei failure an jodi aro 6 mas thai di oi, tumi degiba de manye bek hinamai nijor issue ani settle gorlo. Te Chakma une bana poredi history ligibakke. Hi ligibak? O, edekke guri andolon oye, edekke ekkan 50 bojor poredi opportunity ecche, se jinissanot ete ete edekke guri mistake gocche. Mor list-ot do already age, bile honna hi mistake gorer. Ami do dekke, ami always hoi, 47-ot Sneha Kumar Chakmare full support dena oi, 1971-ot we almost repeated the same thing. Ikke ei hi hobo, 2024-ot we are repeating the same thing. Bana exception an oyede olode 75-ot jekke hinamai ami Mujibur Rahmano poredi morana poredi, mari felana poredi opportunity loye ebong 97 Accord-tan peye. Te siyen ikke dega jatte 97 Accord-tane je hodokkani post create guri di, siyen ekkan arekkan obhisap o ai age, jar phole jatto mane bajibar je ekkan songram guribar opportunity age, siyen miss gurinei guri, mane emon ekkan situation age, mone hotte bekkun judi hinamai tara onno dhormo obolombi oi pandudi oi, siyen hono problem no obo. Te se jinissan no oi para bekkunottun hinamai egeye jana uchit. Ha, ebong egeyeni ek somare jodi andolon guri no paronde oi, te sale tumi iyan mone ragiyo, tomar jibon kalot, amar jibon kalot, hoito ami ena bade hade gelongoi. Ostitto ante jebo. Hintu igo jat ijebe baji thakte gele siyen sufficient noi. Igo jat ijebe baji thakte gele individual-ottun bej jinissan lage. Te ei je se jinissan je noi je manuchune je atto upolobdhi hoda hon, introspection, retrospection hoda hon. Ami degile pei do. Te iyeni judi bekkani degile oi judi upolobdhi no guri di oi, te manjore bhashon dinei di ar hi lab? Bile edikke oni change ona uchit, edikke oni change ona uchit. Pittimit hono jagat hono odhikar do hiyo jone no don di, mana guri. Te senotte jodi siyan oi thai di oi, manuchunore andolon bimukh no gurinei dhori andolonmukhi gorana uchit. Amar hujjeyani, amar village politics, ek do olode bhratri songhat, ar ekkan je village politics age, etare hinamai henosta gorana, utare henosta gorana, je policy an sristi gojjo, se policy ane 50 bojore goda jattore dhongso gorlo de. Ekko manye ba ekko group-e tarare tara mane bana tara desh premi, bagiun noi. Banai tara hinamai hi hobo andolon gotton, bagiune no gotton. Bana tara guri paribak, bana guri no pare, manyune guri no paribak. Sei je andolonan je ekkan protha sristi gojje, jattore puro dhongso guri gurai manuchun hinamai andolon bimukh oi jeyondoi. Te senotte mui iyot bohut comment degilung, siyan olode jekke dibe organization-or hoda udibo, manuchune ekkore puro andolonottun dejandoi. Te siyen tumi sinte guri so. Icche jodi gonotontro thedo, icche gonotontro jodi thedo, tomar hi hono sthan thelun? Hono sthan no thelun. Te siyan jodi oi thai de oi reality an, se reality an recognize gurinei guri address gorana dayitto hinamai jara doliyo rajniti gotton, tarar bekkunor age. Otherwise, ei muhurte thik teleyo mui ei hodanun itihasor asta kurot toma kahani manuchune ligi dibak. Ta itihasor asta kurot jodi tumi jodi jebar no sode oi, ekhono somoy age. 6 months iyede. 6 months is significant. Hintu jodi 6 months-o porediyo tumi jodi change no gorode oi, mui once again hongor, mone gorode oi 10 lakh Chakma, 100 koti Sonaton dhormi, jigune tara dhormoan bojai ragiyon, tumi siguno ugure smart holene hole indi undi jam dinei successful oba. Don't be under any illusion. Siyan ole tumi nije bipodot poriba, ar bakigunore bipodot peleba. Te senotte bekkunor daitto olode nijore rokka gorana, nijor dolore rokka gorana, nijor jadore rokka gorana. Te siyan onek somoy egottor oneyo gora porede. There comes a time, jekke nijo manuchunoi hono nije fight gurinei guri bore no eje. Te sei atto upolobdhiyan jodi ejede oi, mui mone goronge amattun ei hodani Facebook-ot ini hoi no poribogi, ebong ittun bej aro gom gom hoda hoi paribo. Iyen honei mo hodani ittun gollung.